Zoo heev li, nej txhua leej txhua tus ua tau zoo tshaj plaws li lawm. Txawm tias yuav nram npaj mus kev nyob rau ntawm tus ntaiv ntag. Kuv yuav tsis tuag vim koj, kuv yuav khov kho dua no, kuv yuav tsis tuag vim koj. Mob lub, koj pub kuv pw tsis so, mob kuv siab npaum li. Zoo tiag tiag li na. Nyob zoo cov me ntxhais txhua leej txhua tus, hnub no kuj yog nyuaj kawg lawm, lawv kev sib tw. Kuv xav hais tias kuv yuav yuav ib leeg xwb, tiam sis nej txhua leej txhua tus ua tau zoo saib tshaj plaws li, txawj tiag tiag. Kuv xav tsis txog hais tias nej lub tswv yim yuav loj. Nyob zoo, kuv yog Mos Xeem Yaj, kuv lub peev xwm qhov thib ib kuv twb yeem yog ib tug ntxhais zoo nkauj. Nyob zoo, kuv yog Mos Xeem Yaj, kuv lub peev xwm xws li qhov thib ib kuv twb yeem ua ib tug ntxhais zoo nkauj, qhov thib ob kuv yog ib tug ntxhais seev seev. Zoo heev li, nej txhua leej txhua tus nram npaj tau zoo tshaj plaws li. Txawm tias nram ntawm tus ntaiv xwb los nej twb muaj peev xwm nram tau lawm, keej tshaj plaws li. Li no mas yeej tsim nyog yuav los. Kuv yog tus hlob, kuv hais kuv yuav ces kuv twb phim kuv twb tsis pom los. Koj yog tus yau lub hnab no loj loj thiaj phim rau kuv tus loj, koj yau koj phim lub me me kuv lub no ne thiaj phim koj mog. Kuv yog tus hlob kuv siab dua koj kuv loj dua koj. Koj tso kuv dab tsi? Nyob zoo, kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis, kuv lub npe hu li Xu. Nyob zoo, kuv yog nkauj Hmoob xeem Lis, kuv lub npe hu li Xu. Kuv yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj, muaj phiv qhaum tiag tiag, kuv npe av me ntsis los kuv yeej ntxim hlub. Yog hais tias